Pini dak Rongkhang LAMPS along election pini ke pini election padolo, laso election along nelitum so-arlo quota pen sitame nelitum haidunlo. Lasi laso aphuthak lake dak nelitum Bithung angkang along nelitum aphan kachari pon CM akesa akehai, atum CM sir akehai lapen CMP atum abai dolo lapen lason thakthak si dak homosti kethom pen EM do, MP do lapen MEC do, latum bangpho atum nangcherap nangchetudunsi nelitum aphan keklem kedam aphuthak tame nangcherap nangchetudunsi nelitum mesen pen campaign kedam kadokave pusita mesen pen itum damlonglo lapen alanglitum nangcherap chetudunsi nelitum nening theklong pensi nelitum laso akam campaign seta nelitum klempon theklo. Lasi rat atum ta nangcherap nangchetudunsi pini nelitum mesen pensi ongdung avut pensi nelitum haiponlo. Lasi nelitum so-arlo reservation a-seat ke nelitum banghini ta haipon-etlo. Nelitum bangphli do. Gloris Teronpi number 1 lo, lapen bang APHLC atum ta banghini do, lapen nelitum along angko Riki Kramsapi do, nelitum bangphli angbong pen nelitum banghini haiponlo. Ongdung mane nelitum 300 sose avut pen haiponlo. Pini dak LAMPS along pini election aphuthak Amren homosti pen nangkachotoi do ward number 5 Morsing Timung atum nangkachotoi do. Lapen pini arni kehaidundet alamthe abangke lahenlo, jo pangthang pangthang, Harmon Bey kehai pen chenglok, Mongor Bey kehai pen chenglok ante campaign nangkedun nangchepaduk pen ajoine mesenlo. Vote abangke kelongpon abangke 330 pensi longponlo, vote abangke mesenlo. Itum so-arlo bangphli do, chepate do. Kaprek ke bangphli angbong pen nelitum banghini si longponlo. Inut ke pu bai do, Gloris Teronpi penlo, lapen neli Priti Kramsapi penlo. Lasi pini lapu-an chotlo, than-ik thedetlo. Nangli rat atum aphan pini akemang doma? Oh, lasonsi mathaponlo he. Mo kaike chiklo jon abang kelangpon-ik thek tahai mane, pipon-ik thek tahai mane, sitame mo kesung apor ihut isi nangtangloklo pulote labang kelangpon nangkokpo. Mane biya, mane chojun, mane Christmas ahut ason ke nangchohangdunlo puta kerap nangchohanglo pute pipon nangkokpo. Kechengsi nanglimen than-ik thek. Nelimen Babu Timung. Nangli Rongkhang LAMPS along patumi kili ke ahut, ko-an ahut pen nangli khai ke? Neli patumi Rongkhang LAMPS mate ningkan pho pen laso kilik do, lasi laso abang neliphan lo kedamtang alam neli asapso chikimo chaji. Lasi kedamtang ningkan pho nelitum MP sir nangkanghonpon pen CM sir nangkanghonpon ajoine nelitum aphan Rongkhang pen bangpho, Bithung pen bang throksi lapen Hamren pen bangkethom nelitum aphan nangpilo. Lapen ningkan pho nelitum la kedamtang ningkan pho nelitum keklem kedam nelitum choklimlo puji pune athema labangso nelitum katiku ketemang do ningkan pho keklem kedam. Corona pen chenglok, corona jut-etlo pusita aro lang kethe penta, lang kethe ta samni vangthu. Lasi lahailo nelitum keklem kedam kechok kechokche kelele pu bang pen the nelitum, ilitum CM sir lapen MP sir laso nangpinkhat ateng pensi nelitum la kedamtang ningkan pho ta nelitum lasonsi klembom dambom. Lasi neli chematha thulo aro punor aro patumi lethot ta nelitum Rongkhang pen aro neliphan aro puthot bangphu kilik along neliphan aro candidate hoi pen neliphan aro nangchetoi dun thulilo. Lasi labangso lo koseta alang MP sir pen MEC sir, CM sir nangkanghon ajoine aro nelitum atum aphan ticket nangpipon thulo, laso ticket nangpipondet pen seta arni nelitum tuve patumi baji 12 pen tuve padap pudet pudet tame lo, padap baji 4 ansi nelitum result chelong pinlo, lapen nelitum ladak ilitum party hoi, party puji pu nangkokpo BJP pen nelitum aphan abang nangchetoidun a-candidate an ke nelitum bang 15 ta nelitum chephai ponlaplo. Lapen neli kelongdun vote abang ke pak 336 pensi neli chephai ponlo. Nangli haidet pen rat aphan kopine pachini kangtung alam do mane? Neli haidundet pen pu abang ke rat aphan pachini kangtung lason lo. Kedamtang ningkan pho ta nelitum ning kehang ateng pen keklem dam kali. Nelitum CM sir lapen MP sir lapen MAC, nelitum arju sir pensi alangtum nangpinkhat ateng pensi nelitum klembom dambomlang. Lapen ke halabangso apor ahut seta, corona apor ahut seta nelitum chu kedamtang ni, corona ahut seta nelitum lasonsi alanglitum nangpinkhat atengsi nelitum klemponlo. Kedamtang ke nangli vice chairman iklo kedi? Kalang iklo. Nangli vice chairman dobom ahut rat aphan kosonsi nangli kanghonpon mate kerap kapajirpon ma, laso aputhak nangli isi candidate tame nangthan pachini kate. Ne kedamtang ningkan pho ke alanglitum Rongkhang pen neliphan vice chairman arpu nangpekponlo. Lapensi kedamtang abang ke choklim pu chipune, lapen ke neli alangli MP sir nangpinkhatpon ateng pensi, MAC sir nangpinkhatpon ateng pensi dak klemponbomlo. Lasi konane chojun punon, ma konane pine asardho punon, pine a-birthday punon, pine pengchorkli punon, mate pine keduk atum, pine kesung atum, pine aheme jangre pusita ma ration card kelongdunde abangphu bangphi aphan seta laba e-bag mate bosta isi hini lason piponnoi pulo, alanglitum MP nangpinkhat atengsi laso akam apensi neli klemponbomlo, lapen pi pajirponbomlo, lapen ke Rongker ahut tame arong arong neli lason bosta isi isi lason kepidun dolo, lasi alangli MP nangketoi nangpinkhat ateng pensi neli pidunnon pulo, ne alangli lam hoi pensi neli pidunlo. Neli kehaidet abang 226 ahut leading abang. Situ pen ajok nelitum aphan jakong orang nangchipidun, ining theklong masi nelitum hai labi pu lason ining achithek.